What was the most fun part during flight? Oh my goodness. I have so many stories. Hello, bonjour, hola, namaste. Welcome back to my channel Nomadic Manav. Hope you guys are doing absolutely well. ये कहानी की शुरुआत होती है व्हेन आई वाज इन माय कॉलेज डेज, जब मैं आपकी तरह एक कैबिन क्रू बनना चाहता था. सो उस वक्त मैंने डिसाइड कर लिया था दैट फर्स्ट आई विल जॉइन अ डोमेस्टिक एयरलाइन एंड देन आई विल प्लान एंड गो इन अ इंटरनेशनल एयरलाइन. तो मैंने जेट ज्वाइन किया, देन आई वेंट टू कतार. मैंने आपको पहले ही बोला हुआ है दैट यू शुड स्टार्ट इन्वेस्टिंग इन योर करियर. जैसे मैं बड़ौदा गुजरात में रहता हूँ और अगर मेरे को इंटरव्यू देने दिल्ली जाना होता है, मुंबई जाना होता है, सो मैं एक सेकेंड के लिए भी सोचूंगा नहीं दैट मैं नहीं जाऊंगा बिकॉज इट विल बी अ लिटिल बिट ऑफ एक्सपेंस विच माइट टेक प्लेस ड्यूरिंग दिस ट्रिप. आपको क्या पता दैट आप वो इंटरव्यू में जाए और आपका सिलेक्शन उधर हो जाए. अकॉर्डिंग टू मी कुछ पैसों के लिए आप थोड़ी कंजूसी ना करें, बिकॉज क्या होता है आपने ये सब जो छोटे मोटे एक्सपेंस आप कर रहे हो, बट द डे व्हेन यू बिकम कैबिन क्रू आपकी जो फर्स्ट सैलरी आएगी उसमें आपका पूरा पैसा रिकवर हो जाएगा. सो उसी तरीके से मैं भी अपने ऊपर कुछ इन्वेस्टमेंट करता था, जैसे कि जिम की मेंबरशिप है, देन परचेजिंग फॉर्मल अटायर, ब्लेज़र हो गया, टाई हो गया, शर्ट हो गया, ट्राउज़र, बेल्ट, शूज़. सो ये सब बेसिक चीज़ें हैं जो आपको इंटरव्यू में चाहिए होती है. सो उसी तरीके से मैंने बुक्स में भी इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दिया था. बाय द वे आई एम नॉट अ बुक लवर, बट जब मेरे को जिस फील्ड में इंटरेस्ट है उस चीज़ की नॉलेज मिलती है फ्रॉम सर्टन बुक्स, तो मेरे को बहुत अच्छा लगता है पढ़ने को, बिकॉज आई एम गेटिंग सम नॉलेज, आई एम गेटिंग वैल्यू आउट ऑफ इट, और मैं कुछ सीख रहा हूँ विच विल बेसिकली हेल्प मी टू गेन सम नॉलेज एंड क्रैक द इंटरव्यू. सो इन द सेम मैनर आई परचेज्ड वन बुक विच हेल्प मी अ लॉट. और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ दैट अगर मेरे को वो बुक नहीं मिलती एट दैट वेरी गिवन पॉइंट ऑफ टाइम, तो मैंने अपना कतार एयरवेज का इंटरव्यू 100% तरीके से नहीं दिया होता. ये जो बुक का नाम है दैट इज़ हाउ टू बिकम अ फ्लाइट अटेंडेंट फॉर एयरलाइंस इन मिडल ईस्ट. इसलिए आप लोगों ने आज का टाइटल देखा होगा, आई गॉट माई जॉब इन कतार एयरवेज बिकॉज ऑफ हर. सिमिलरली मेरे को भी ये बुक आप लोगों तक पहुंचानी थी, बिकॉज इफ़ दैट बुक गिव्स वैल्यू टू मी, सो डेफिनेट बात है दैट वो बुक आपको भी वैल्यू करेगी. सो इन द सेम वे आई कॉन्टेक्टेड द पब्लिशर हु इज़ कारा ग्रैंड फ्रॉम फ्लाइट अटेंडेंट सेंट्रल. सो मैंने उनको अप्रोच किया थ्रू ई मेल एंड मैंने उनको बोला that I would love to share this valuable book to all my audience, because ये सब चीज़ों में it's better that you go official. She agreed to it and today we are here to discuss the same. जैसे ही मैंने आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा था 1 month ago on my community tab that what if a ex-cabin crew from a Middle East airline comes on my YouTube channel and answers your top 3 questions. So आप लोगों ने बहुत सारे कमेंट्स में क्वेश्चंस पूछे थे, तो उसमें से जो टॉप 3 क्वेश्चंस थे मैंने सिलेक्ट किए हैं एंड लेटर ऑन इन दिस वीडियो शी विल बी आंसरिंग द सेम. सबसे पहले बात करते हैं अबाउट द बुक. दिस बुक इज़ फॉर पीपल हु वांट टू जॉइन कतार, एमिरेट्स और एतिहाद एयरलाइन. तो डिटेल में मेंशन किया हुआ है दैट व्हाट आर द स्टेप्स एंड प्रोसेस ऑफ द होल इंटरव्यू इन सीक्वेंस. इसमें आपको बताया भी जाएगा दैट हाउ टू बिल्ड योर CV. आपको एक सैम्पल CV मिलेगा एंड यू विल ऑल्सो गेट 3 सैम्पल टेम्पलेट्स जिसको आप डाउनलोड करके एडिट करके आप यूज़ कर सकते हो. आपको इसमें सैम्पल फ़ोटोज़ भी मिलेंगे दैट दिस आर द सैम्पल फ़ोटोज़ विच आर अलाउड इन द एयरलाइन. जैसे कि हम स्पेसिफिक बात करते हैं अबाउट द पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो एंड अबाउट द फुल लेंथ फ़ोटो. तो क्या एग्जैक्ट क्राइटेरिया, साइज़, क्या रिक्वायरमेंट है बाय द कंपनी, सो विच बेसिकली यू कैन यूज़ इन योर इंटरव्यू प्रोसेस. डिटेल में बात करूँ आपको ये भी बताया जाता है that what actual mindset you should keep during the interview, basically how to be more confident. आपको इसमें ड्रेस कोड भी बताया जाएगा that what all dress code specially for ladies and specially for gentlemen which is allowed. और आपको इसमें फ़ोटोज़ के साथ मेंशन किया होगा that अगर आप शूज़ ले रहे हो तो आप विदाउट लेस और विथ लेस. सो बहुत सारी टेक्निकल छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको इसमें रिटन फॉर्म एंड विजुअलाइज फॉर्म में मिल जाएगी. और आपके जो भी छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं रिगार्डिंग टू टैटूज, व्हाट इज़ द मैक्सिमम एज टू अप्लाई, डू वी रिक्वायर स्विमिंग स्किल्स और नॉट. अभी बात करते हैं व्हाट इज़ द एक्चुअल वैल्यू विच यू रिसीव फ्रॉम दिस बुक.
मेरे हिसाब से ये चीज़ें इन पर्टिकुलर मैंने कोई बुक्स में देखी नहीं है। सो जैसे ही मैंने अपना कतार एयरवेज का एक्सपीरियंस शेयर किया था, उसमें मैंने आपको पर्टिकुलरली बोला था दैट अगर आप असेसमेंट डे पे जाते हो तो आपको 2 चीज़ हो सकती है। नंबर 1, उस दिन के लिए आपका ग्रुप डिस्कशन हो सकता है और आपका रोल प्ले हो सकता है। यू हैव टू बेसिकली सिलेक्ट अ चिट एंड उसमें आपको 1 मिनट तक बोलना होता है। फॉर एन एग्जाम्पल, व्हाट टू से एंड डू विद एन एंग्री कस्टमर इफ़ यू लैंड ऑन मून। क्या क्या प्रायोरिटीज़ रहेगी, व्हाट यू विल डू, एंड ट्रस्ट मी आपको डिटेल में बताया जाएगा अबाउट द सिनेरियो एंड हाउ यू एज अ पर्सन कैन सॉल्व दैट। सिंपल चीज़ें हैं बट इट मेक्स अ डिफरेंस इन द इंटरव्यू। सेकेंड वैल्यू की बात करें दैट इज़ सैम्पल इंग्लिश टेस्ट। मुझे पता है आप लोगों ने मेरे को बहुत बार पूछा है दैट व्हाट एग्जैक्टली आर द थिंग्स आस्क्ड इन द इंग्लिश टेस्ट। 250 मिसिंग वर्ड्स वाला टेस्ट मिलेगा, देन यू विल गेट 4 फिल इन द ब्लैंक्स वाले टेस्ट, 40 सेंटेंस विच यू कैन रिफ्रेज, 5 रीडिंग एंड अंडरस्टैंडिंग टेस्ट, एंड एट द एंड यू गेट 10 ऐसे टॉपिक्स। तो ये पूरा पार्ट होता है अबाउट द इंग्लिश टेस्ट। और मेरे हिसाब से अगर आप ये प्रैक्टिस करके जाते हो so it will be very easy when you go on the interview. Additional to this, you also get to practice maths. बाकायदा आपको 20 questions मिलेंगे with the answers. ये सारी बातें हो गई about all the tests which are basically asked in the written form. इसके अलावा you also get 101 question and answers which are asked in your final interview. This basically is an e-book. So अगर आप Kindle यूज़ करते हो, अगर आप iBook यूज़ करते हो, और इफ़ यू आर यूजिंग एनी अदर रीडिंग एप्स, सो आपको उसके अकॉर्डिंग भी फाइल मिल जाएगी। एंड इफ़ यू आर नॉट यूजिंग एनीथिंग लाइक दैट, यू ऑल्सो गेट PDF फाइल जो आप सब में चला सकते हो। इसका जो प्राइस है दैट इज़ $29.97 US। अगर आप खरीदना चाहते हो देयर विल बी अ लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। सो इसका और एक एडवांटेज है दैट अगर आपने एक बार पे कर लिया तो दिस इज़ फॉर लाइफ टाइम। और डेफिनेट बात है दैट ये लोग बुक्स अपडेट करते हैं ऑन अ रेगुलर बेसिस। सो अगर आपने आज खरीद लिया एंड आफ्टर सम टाइम, आफ्टर 3 months, 6 months और 1 year देयर इज़ अनदर अपडेटेड वर्जन, तो वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा ऑन योर ईमेल ID। ये हो गया ऑप्शन नंबर 1। ऑप्शन नंबर 2 की बात करें, बहुत लोग हैं उनको खाली 101 क्वेश्चन एंड आंसर से जो पूछे जाते हैं इन द फाइनल इंटरव्यू। सो इफ़ यू वांट जस्ट दैट फाइल तो उसका जो चार्ज है दैट इज़ $14.99 US। फॉर एन एग्जाम्पल, हैव यू वर्क विद समवन whom you didn't like? So if yes, how did you handle it? Give me an example of situation wherein you have to say no to a customer. What kind of person you refuse to work with? So ये थोड़े थोड़े questions है, उसके proper तरीके से जो short answers आते हैं which you can basically apply in your interview, that will be mentioned in 101 question and answer for final round. So if you guys would love to invest yourself in some reading material which will help you to become a better cabin crew, the link will be in the description. So अभी आप लोग मेरे को देख देख के बोर हो गए होंगे in the same frame. So ladies and gentlemen, boys and girls, let me introduce to you Cara Grant from Flight Attendant Central. Hello, beautiful people following this channel. It is such an honor to be here and being able to speak to you a little bit about the top questions that you guys have sent in for me. So let me start by introducing myself. I am the creator of Flight Attendant Central, which is a website and a community supporting candidates who want to become cabin crew, understand the process of the cabin crew interview or the cabin crew assessment. I focus primarily for the airlines in the Middle East, namely Emirates, Etihad Airways, and Qatar. I have been myself a cabin crew and a cabin manager for 7 years for one of the biggest airlines in the Middle East. And in 2011, so it's 9 years ago that I have started this website because I wanted to support candidates to receive the answers that I was looking for when I was just finding out what it takes to become a cabin crew, what are the questions that the interviewers are asking, what does the airline want to see in the best possible candidates. And I didn't find those answers absolutely anywhere, and I had to go to a million different places and link the bits and pieces until I found out exactly what it takes to succeed. And for me, the process was very lengthy. It took me many years from when I first started to dream that I want to be a cabin crew until the moment
moment that I saw it a reality. Now, what I wanted to offer people, I wanted to give them a shortcut from the dream and the vision of becoming a cabin crew and actually turning it to a reality. So I wrote a book called How to Become a Flight Attendant for Airlines in the Middle East. And it is such a pleasure to be here with you and answering your questions. It's always good to hear a self-introduction from a cabin crew. So on behalf of Nomadic Crew, I would love to welcome you on board. Now let's jump on the top 3 questions which are asked by the audience. Question number 1. Is the cabin crew training a challenge for freshers? And the answer to that is yes and no. It really depends on you. It is a very intense training. So most airlines in the Middle East go for around 7 to 9 weeks of training. And in this training, you will learn absolutely everything there is to do with the job of a cabin crew. So first you will learn about the aircraft. Most of us don't know what's an aircraft door and how to open it and close it. So you're going to learn everything from how to open and close the door to how to see if a smoke detector is working properly, how to operate a fire extinguisher, how to help somebody put on an oxygen mask if they are not feeling well, how to fight the fire when you're on top of the clouds, how to communicate with high-ranking crew such as pilots. Of course, it is very intense, so it will require a lot of your attention. It will require a lot of Google Translate. If English is not your first language, there will be really weird terms that you have never heard about. So you will need to get yourself really committed to excel and do well at this training. It is not something that you cannot pass. It is similar to any other exam that you had to go through in your life. You need to be there committed to pass it and committed to learn, more important than anything, because you want to know all this information because you're actually going to need it in the future. You also have to learn the service sequence of the airline. You need to learn, okay, if we have breakfast, how do we serve the food that we have on board? Do we give coffee with it, or do we give something to drink, something else to drink, or what do we offer people who travel with babies? So these are all the things that you need to learn on the job. These are your first weeks. It's not extremely challenging, but it needs your commitment. It's not extremely challenging, but it needs all your commitment. Moving to the second question. What was the most fun part during flight? Oh my goodness. I have so many stories, but for me to just generalize this question is this. The funnest thing to find out is that no matter where people come from, as cabin crew, I've flown probably around 30 countries, and I have met people from so many backgrounds, and people who were in first class or people who were in economy. It didn't really matter. What I have learned is that our humanity is what unites us. And that was for me the most humbling and the funnest part of being a flight attendant. Was I had so many preconceptions about, oh my goodness, I cannot speak to somebody who is, I don't know, maybe the CEO of a large corporation. Or I flew once and I had a very known author on board, or a socialite. I had a socialite and I was so nervous to speak to her. And after I overcame this initial fear, I realized we are all the same. And what you can do as a cabin crew is just to be the beacon of light and beacon of hospitality and service for these people who are on board. You are also going to have passengers who had never set foot in the plane, and it's so much fun to be able to show them around and to make them feel comfortable, or children who are worried, or parents who have a million kids, just to help them out. It is so fulfilling and so much fun. It was so much fun for me to be in that position in which I felt I was of service to so many people. As a cabin crew, definitely I believe that we all have some unique stories which have happened on board. So in near future, whenever you guys fly, you will definitely experience one thing, that whenever you have free time on board, you will have different stories from different crew which you will share and exchange on board. Last but not the least, what all things can a cabin crew do after retiring from flying? So this is a very common question that I receive myself many times, and it
actually depends on you. Your imagination is what will guide your career path. Like, let's look at Manav now. He is doing YouTube videos helping people to see the lifestyle of a cabin crew. He's of service for those who wish to have a glimpse inside of our life as cabin crew, and also helping people with the interview process. So you can do that, not necessarily after retiring from flying. You can start at any time. I started a website helping people understand the cabin crew interview better. I have colleagues or ex-colleagues who have become trainers, or people who have taken other roles within the airline. We also have people who went on to completely different industries and decided, okay, I have done it, I have seen the world, I've done everything I wanted to do. Now I just want to be in the same spot. I want to open a coffee shop, for example, in the same town that they lived in for 20 years. Or we had people who went abroad to start living in a completely different country than the one that they were born in. So possibilities are endless, and it all depends on your capacity to dream and your capacity to imagine yourself and to imagine a life that is limitless. That's what you want from yourself. And when you have had the training to be in that environment that is in itself limitless, your mind will open so much to all the things that you can accomplish and all the things that you can do. If I can sum up my career with the airline, is I learned that I can do, I can be, and I can have anything because I have done it. Really, really, this is what it is to be a cabin crew. Anything you can imagine, you can achieve. So there's a definite thing that you have lots and lots of opportunity after flying as well. So thank you so much, Kara, for answering all the top 3 questions which are asked by our nomadic crew. To sum it up, would you like to give a personal message to our YouTube family? This channel, it is so valuable for you. And what I really love about Manav is that he speaks your language. He speaks your culture. He knows exactly what you guys need. He knows exactly what are your questions, what are your worries, what are your fears, and he speaks to that. And I really, really appreciate the quality of his videos, and I really appreciate how he shows up for his community to share with them, and how he reached me to share with you guys what is the best practices for cabin crew interviews. I really appreciate that. I am so honored that I had the opportunity to be here with you and to offer you this insight. It is an honor to connect with you and to be here. And until next time, bye. So this was Kara Grant from Flight Attendant Central. It was lovely to have you on board. At the end guys, I would just like to tell you that start investing in yourself. आप इन्वेस्ट सही जगह पे करें, क्योंकि मार्केट में बहुत गलत लोग भी हैं जो आपको शॉर्टकट दिखा देंगे एंड आपका पैसा डूबेगा उसमें. तो थोड़ा आप मेंटली अवेयर रहे एंड ट्राई टू इन्वेस्ट इन अ राइट वे. एज ऑलवेज, थैंक यू, मेसी, ग्रासियास, धन्यवाद. कैच यू सून विथ येट अनदर एक्साइटिंग ब्लॉग. टिल दैट टाइम, पीस.